الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله من جاك مرana منا ما شاء الله بسم الله جمعني ك تربيني بانا نك مايري دات جيني كان بوغا غريري 18 mai كانزيني 2024 ما شاء الله 18 mai 2024 وسيغيرا وسيغرانيا هيري توانو متاكون زام بايري ما شاء الله اكوتا الحمد لله انا تونغا غان كو ونغا ليبي andatu xaxo ngana ki ngo habanu hay sogode aga gasu sogode osutni sogode ayo sogode na minna sogode abaka minna abakili inde nyime sogode no ma kan no nya sogobasu ona sogode ngutu ona daga tihi tenunga asirono tenunya na hangiri ni tenu kwai mais sogode keno maga minna kanu maga kanye ngena grand couronne khili sogode ndingira matanda ham ndefam orini sogode ngutiyera ona daga tihi pari ana lemu mashallah ana lemu ana na hankinoy oga sigi ke tribune yar nanne temu nganyo maga hibas akota kenya twalo nikitenki nime kamo makia mai temu kenya kota man baklenda gidu alemu mamalemu oda sogode ngirira alemu mamalemu masha Allah donc lengi gara gara sogode tanakinoy ti tuwano kubenu gadi kitenki nime ido ka hongolini kamo o kharamo masha Allah Abdul Wahab koita barakallahu fikum agri bangandi nempo gabe nyana oda ngana kam ngega question be poser ne ndui lenginta poser tuwano kuidi khallenko aga gara sogole be kinya tuwano nda dabari rabitan tagu na tuwano kitenki ni me o gillem palere lengi agati kun tuwano do kahongolini kamo o kharamo no la bangandi yalo gana irni la prochaine fois oda na hangarni ba inshallah jama inshallah hibe ginten kana hibe yagengi ngayr hibe gabra kayre temoj yani Allah subhanahu wa ta'ala ga sedeni be suga di sigi dingira nyana ma urwayre ino khillina sogolenya kino khadaga gangolli ke kamona yele zutan kita magahe anda ha musa tayib o anya na Allah ma o ganay saganirni urwa la prochaine fois anani ogara sogore be utire lenki anani agatihi agare mumbugo inshallah ona kiamulla Allah ganna ga sutuga ogarni da dangi degen cimeni karo hilali mam ma kenya he lenki karo man mel anko waji dinade donc ko ma ke sali utu wagare kamara ayo assalamu rahmatullah wodi assalamu alaikum rahmatullahi awdi jamancho kuñi nawdi gilgilli kharam mogoni na nagor materen kana yugum man ya kharima so sugir no ko so angari yere ya asurti so ninka di mon to ñaar lenki o ya su kuñi da su mamana na nagor kapal mo sabab ahli sufa me so khir sengani saxna touro dambele wodi kharam mogoni ci fongo di muku yo ntron detail gebe arño kharam mogo ado faba samba drame asefe mama nder ga tanga jamake bane filo siko nakato khatana hagar ke salbane khartu ndo nanta jamake ayogo anu kuya o khayo gan jamake ko ken ko taw kharam mogo basu ko nagar kurus funcu ko yammo ko be no ko bane gana kuti baka so dotina khartu ndo nanto gana wurge tasu khayru nyume ke salbana liya Kenya jikenya Kenya o tan jama ke sona khamama kharo baraje dingira ke be ko gada batte Allah taala gana no do dang yer taburo gan to khasu saga o lingin ta kun duna Allah taala gan to khasu kumay al janna on do batte Allah taala gan to salam lemi kumay o tuga khatu gan nalla man to kuma khayde Allah gana khabaraje tan kana yuguma na yakharima ruwanko o mama ngi tan kha yuguma yakharima khasu sikilen ko ke golle gada batte yakharu kiye ini tanya uro ini tanya yugunga hakaja ke mok banen o mama ne tagna suko fumantenga sir sugar godo subagandia
harbe gando al janna bata Allah taala ganto ra sukume sorobeni lempolo ngi kama Allah taala ganiro mu ngi katia sorobeni gam jofi Allah ta jofi harabada fassalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله عظيم الشام الرحيم الرحمن المالك القدوس السلام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له منزل القرآن وخالق الإنسان وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفته من خلقه وحليله المؤيد بالحجة والبرهان والداعية إلى مرة الله ورضوان اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الحر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Assalamu alaikum rahmatullah wa barakatuh. Je remercie les gens de Rouen, ceux qui nous ont invités. Barakallahu fikum wa jazakallahu khairan. On remercie tous les savants qui sont là. Moi, j'aimerais bien attirer l'attention sur quelque chose, un constat qui a été fait. L'année dernière, Cheikh Madi Mahabaradi, tu l'as dit, l'année dernière, on a assisté à une conférence où beaucoup de savants se sont donné la main ici. C'était très émotif. Il y en a beaucoup, des larmes ont coulé ici. Et après cela, Rabita a été créé. Donc ça nous a, moi j'ai dit la dernière fois, je ne pensais pas que dans notre communauté, on avait autant de savants. Tu m'as répondu en me disant, on n'a même pas les quarts en fait, de savants. Ceux qui étaient présents, ça ne fait même pas les quarts de savants. Donc aujourd'hui, on a des savants, Allahumma barik, qui sont les héritiers du prophète, sallallahu alayhi wa sallam. Et c'est une victoire pour la communauté soninké de France. Pourtant, il y a un problème. Il y a un vrai problème. Le problème, c'est que la communauté est divisée. La communauté n'arrive pas à aller de l'avant. On est séparés. Pourtant, la communauté est derrière les savants. Parce que chaque savant, il y a une communauté derrière toi. Quand tu appelles, elles seront là, les mamans, je parle surtout des mamans. Mais les jeunes sont où? Il n'y a pas de jeunes. Et pourtant, aujourd'hui, je ne parle même pas des savants arabes. Je parle juste d'un simple prêcheur. Il suffit juste que vous allez dans une conférence où il y a un simple prêcheur, c'est rempli de jeunes solides. Mais rempli. Il y a même des jeunes qui organisent aujourd'hui des conférences pour des prêcheurs qui n'ont même pas le quart de rythme que nos savants ils ont. Donc on se pose la question, où sont les jeunes? Parce que tout simplement, les savants n'ont pas réussi à appeler les jeunes. Moi aujourd'hui, j'ai la chance, en 2 jours, j'ai créé un groupe. Parce que Soninké du Monde, j'avais le même constat, il n'y avait pas de jeunes. J'ai dit, bon, on va créer les jeunes. Les mamans disaient, mais non, les mounontarini, les mounontarini. En 24 heures, on a 70 jeunes qui se sont inscrits. Et je les ai écoutés. Je les ai écoutés. Pourquoi vous ne venez pas? Pourquoi chaque week-end, vos mamans quittent la maison pour venir dans des conférences des savants musulmans? Pourquoi vous ne venez pas? Et qu'est-ce qu'ils me disent? Ils nous ont délaissés. Nos parents nous ont délaissés. Nos mamans, elles vont y aller, mais elles ne vont pas nous demander de venir, forcément. Et nous ont dit quelque chose aussi qui est très alarmant. Nos mamans, elles dépensent beaucoup d'argent pour les savants. Subhanallah. Et nous, à côté, on a quoi? On n'a rien. On n'a pas de lieu de prière, on n'a pas d'école pour s'instruire. On va chez les Arabes pour s'instruire. Donc aujourd'hui, la réflexion, c'est comment ces jeunes-là peuvent adhérer, porter les projets de la communauté soninké. Moi, je n'ai pas grandi chez les soninké, c'est pour ça même Sonikoukou, c'est n'importe quoi. Mais j'aime cette communauté parce que toute petite, j'avais entendu que les soninké étaient solidaires. J'ai entendu que les soninké, quand il s'agit de travailler pour Allah, c'est les premiers. Mais comment ça se fait qu'en France, aujourd'hui, en 2025, on n'a pas un lieu qui nous appartient? On n'a pas d'école qui nous appartient. Moi, j'ai dit aux jeunes, la faute, en fait, ce n'est pas aux parents. La faute, c'est aux savants. C'est aux savants. À un moment donné, Allah vous a donné quelque chose, c'est la Oumma. La Oumma. Aujourd'hui, j'ai posé la question. J'ai dit, si le prophète, sallallahu alayhi wa sallam, il était avec nous. Si les compagnons du prophète, sallallahu alayhi wa sallam, ils étaient avec nous, croyez-vous qu'ils vont laisser cette communauté dispersée comme ça?
Croyez-vous qu'ils vont nous laisser en France? On n'a même pas un lieu de prière. Nos mamans sont fatiguées en fait. Nos mamans sont vraiment fatiguées. Ça fait des années et des années qu'ils attendent. Donc moi, ce que j'attendais des savants, soyez là pour la communauté en fait. Soyez là pour les jeunes. Les jeunes ont besoin de vous. Parce que la génération qui va venir, ils vont vous en vouloir. Comment ça se fait que nos pères sont là depuis des années? On est né en France. On n'arrive même pas à avoir un lieu de culte. On n'arrive pas à avoir des écoles où on peut s'instruire. Aujourd'hui, on s'inscrit dans le quartier, dans les écoles des Arabes. Wallahi, ils privilégient les Arabes que les Noirs. On va dans les mosquées, même les femmes qui se portent volontaires pour travailler fi sabilillah dans les mosquées. Wallahi, les Arabes n'aiment pas. La dernière fois, il y a une femme, je l'ai connue dans la mosquée d'Argenteuil. Machallah, ils ont fait une pétition pour la faire sortir de la mosquée. Quand est-ce que ça va arrêter ce constat-là? C'est pas que les jeunes ne veulent pas. Les jeunes, ils veulent. Les jeunes, ils veulent. C'est des jeunes, aujourd'hui, comme je vous dis, ils organisent des conférences pour les autres. Comment ça se fait? C'est une réflexion que je laisse aux savants de réfléchir. C'est bien beau de dire que les savants sont là. C'est bien beau de dire que les savants, vous avez le ilm, vous avez même les gens, mais vous ne les avez pas rassemblés, vous les avez séparés. Chaque savant, chaque savant. Comment on peut se retrouver pour avoir un projet commun? Il faut vraiment que l'année prochaine, quand on va venir, parce qu'on va venir, à chaque fois que mais il faut qu'on avance sur ces projets-là. Soninké du monde porte ce projet-là. Il faut que tout le monde soit rassemblé derrière Soninké du monde pour ce projet-là. À l'heure actuelle, je ne parle pas d'une mosquée, je ne parle pas d'un centre culturel, mais on peut avoir 10, voire plus. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Il kongoda nga sasa nanti mama Aminata Diakhité agoma kha salikere nanti asar tugunne nya khibare nalli sasa o duwana lagana yampama lagana hinne na khabran nora o ganna dalla sadaqatu wutidanga na berkero tokofoni kuy o duwana khabilan susudanga lagana melatun bakoy ken ngem palle yo wakati nga adoraga o kitenga wa digamenga wa kinni papanga Muhammad Khonte ana digan depu ko ngodanga wakati nga antrame baka ken palle ona duwa umuru o khirsenga Ousmane Bakhayoro kudo wakati nga dofo endanga bawne onan kawa gillere 17h30 nyay 16h40 nya fagene kundu sasa jazakumullahu khairan. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله. حباب الإكرام وآخر ونغاكوني كان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت دعامين جيلون ديني هم تانتي يو أنا جوبي أنا دو آخر سكبة أراكوتي إنغاري أي ساسا parce que o ma kana khirsunya diere Allah subhanahu wa ta'ala ga nyampoda maka na khaburin noro no da ko faran jamanga no sanda sallato mi nyem parce que talla ganto di yagundi keni harna ko idoro nangiri cheikh malle sonin ke di monu khirse ado on khirse ke ngano kharam Abdul Qadir Kante nalla wara naibu Abdurrahman Fofana nalla wara mamma bajaga o manu khirse kato jati inwa uruanko oni nuari debe kempe gantei kengani khakhir sunga kengani na kanda samba drame ado mansa kamara idi jamanch ko manto
oni nuari nde be kempe gantany ida ko kane hakiran tonda ko kane yerundan ki hakato wayre dudu tebe ganya ke sali no gondi ama sanki sereswa irigidan ki hakati gadi o wayre dudu tebe ganya gadi ama sanki seresui ona lina waraka henda gatondo ay gande na nyige nan pogu no gemunde posire an khawoni nuari iyo kenyeni kirsumma kitanante yere idin ke batranchira wara nincho mo pilata men nuari litkatia ura lemine ndo khirsendo yagare asuka ho manta sunwar ndenye nikei ogana giriyem ne ngawonari akhinu belu gay dudu goto iga digamu churo korosunu akhron to digamundi oni ga kunyi kengana girno ngani dambele ndi jama su hadun konu oni ga kunyi nde na ngiri so yinke di monio kata awaki su ko mante ho tangari sali ken gondi aswa kunyi nden no gondi aswa nuari nden no gondi dudu gote yerundan ki hakati angana Sheikh Madima ga yera dudu gote gore nyaere irgi khallen khadi haga da khirsen khirma siginde yere khadi wa alla nyagana waga khallen ngane nyana anya karu karage ma kan pulu kema Allah subhanahu wa ta'ala ganna ko jamudo la hayadi umma ga diga men gilondi nuari ndeni dorona ngire so kedi monu khirsenga awakata uruan konga na khanuari nuar ndebe kempe gantay na utuge lisa sana daga wara ma kumano nuar ne kerantanya mene na to ga da golle kibe da bara Allah ganna ro mi janindi Allah ganna umuso nyara jannatu firdausil ala laga no tampian kambe duna umudo honni arjanna Allah ganna nyoda ngani akhi ngire ayyan konno sasa kubenu ganna handini Allah subhanahu wa ta'ala Allah ganno di baraji akhi yagare ko da sisa oro gakini Allah subhanahu wa ta'ala ganna ro mi jani nogondi Allah ganna ro mi jani nogondi ibe tanaga da haqqi be tanabagandi wadu anna suka humanten ngani wadiyo ko veo ko ho kada ho bagandi wadu anna sudangani akhi naburuku na naburen bagande akote abagande kote yini naburen aslama gundi asigiran kha khore yini yelli to ko ngana girno ngana ankenti wano himba naburen baka ya khanyin tenyana ngana hutu metwano nga kota ngarni akhi ngiri ayyan karna kubenu ga nimisi nanti kamanen ni dugunde kata kate ko ina sadaka ndenda bari akaranta kanyana ke twano nti iti alghaman kotanga arjanna jahannaba angana ko arjanna dun konunda kubenu ga sigina Allah batu igadi na burum Allah subhanahu wa ta'ala killendi nanti arjanna di duna ko chunji suga nyeke ya ren kamma anna jate bane nanti na kempa kenya na arjanna logondi wa bakar arjanna ati sunono parce que na to kedo igada munna kebe ga arjanna logondi gada ngani anda okunta hakentu Allah subhanahu wa ta'ala watu awa kellan kisinyani ko chunji suga nyenya ren kamma anna bagandi na jate bane nanti jahannaba dun konunda ngani agana kiyanya na jahannaba kubenu ga dumona di agana nyamya juwa ga bagandi ni jahannaba ati nyagali niya akhi kenga beni de me kulu na tu igatu nanti agalala to hakke nyene kempa kenki nyene me akhi akotanga Allah subhanahu wa ta'ala ga no arjana dun konga anga daga karambe Allah subhanahu wa ta'ala ga no kay ken kotanga na kananga ni sagen takadi anda haba ona horo dukane na buruko na horo dukane sado ka kine no ma diga mengilondi tuano nda sukoda du do tonton nda sukoda ona urwa na kandangani sambadrame ando mansado na kandangani awa aminata jagite a hado jamanchu ko humande ona ka kuradi nyumma jallo a khana khirsunya di khirsenya na gai an kado lemunu o wabbe sukunyeni o wabbe su khantana o wadiga men Allah ro wabaka diga mendi nuar ndiani dorna ngiri soni kedi monu agri se sakhi malle o kharamo abdou khadir kanti abdourahman naibu ndi jama anda haba mamma baja khandi kore awana khanuari akhanuari arnaro mijani nogondi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. umuru kharam khoni kusususu inshallah o wi susu kapme ni kini o khirsenga ana duwa besu danga sera sugar sadaka bagandi
anganni nga seresu nantang mulanna sadaqa bagandi khota ga seresu kamme alla ganna wurgi na jotuku alla ganni wurgi na sutra ngodanga o kino imamunga Ousmane Bakhayo kudo ana duwa jamandanga ونكتنا فلاكن تخي بإذن الله سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد أخني oye besi kuñiti antogondo anjammunga kuñindangem palle saro bitiro digamenga waya khana warni waya khamamana hawe dorebe ro kamma o tuwa go fe kuni khalam mota har go fi khalam ba kunya ha haro dorwata hagal ke micro kinoy allah taala ga nura khasu dor duna fofu ga sabu tangentay ke asabu ngiriti le menya ki ngeen ko Moussa Sissoko ndana metu simbala koita metu agol magul le kinyan kondi khalla min de simbala ya gonta ko me illa malenki pourto to aguna bu khawu tammi arafo way mekta telephone nga way fini ndang ni mena xam ngaramu nanti ke conférence awayare nde simin condo mendi nta wonyana simala kitana jama kayya allah ko sin gomu di sahaba li nde nyere ngel me ke warta ngal tindi sira fana be ken simbala ta fa sikidoki nde alhamdulillah rabbil alamin bana ngana siren kono kono ke timina ngal waranya kenya agama waranya kenya kono ke a photo ko alhamdulillah allah di fara sen nende nyande simra de won lenki wonde digame ke girondini magam kuto kebe aro dore kebe haga wo kamma jazakumullahu khaira barakallahu fikum wa fi sanikum ko ya haga tum ko be ndigam banangaro ko kun khalum wo fi khalam ba ko nyay qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam غيركم من تعلم القرآن وعلمه الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه نانيمتي الله تعالى عايشن نانو أورم من دو غرانيا غارين تمندي نانتي سونين كو خاني مني الله تعالى دار القرآن وبار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفارقوا تانجي كي ايو مو غولياتي سونا دا فوفو دبار نكي باني غالي تاو كي سالي نو غي سيرغان تير ndigam no katukoy angem bani غالي تاو كي سالي نو غي سيرغان تير ndigam no katukoy donc jama sulan dinya no mo ko fumeya o hakka peke feti fofo ko fumeta allah wondi ta allah ka cege bagar kinoy hakum bene gayere o waxini do o gideni do oro mu xage sigina ku fini deveri o gere faare hadisu kube filliko alla gan to hakum ibrahim angana nya tuwana nga mu ko wannan to ngan ko be kiyano ko mu nafa sunte tuwana mposire ni sirenya angre to huntu anjuru ko to ande tuni siro ngan kiya to mposire nga farasina sallallahu alaihi wasallam ati sire khasu ga siro nya demna Allah nan ka demana Allah deman nyan koto am pasu soro ku demande ya rabbi Allah ngam Allah ngam ko fu kunjamanga ona khama ma ota kebe hagare kino ante ke fi organisation no gondi haro droit ta hagare kino wa khama man ken kamma ona digam gutto fondi ona le ngari duawuni nga hagare do kebe kino musa jabe lakke so ser sunta to Allah anatu alaw nyala khaya ngin kebe sa ta hagare mikro kinin kay yogo yere Allah hajule ken duawu yaga an ko ke khalle kay konta to na metro ta ken o daga mo nya ona duwa ونات اللهم دعو سند الله تعالى خوالك سنكن وغير اي كينو دانينا كما كينو ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار
duna khairinga ken gondi lahara khairinga ken gondi anga fofo murnu rabbana atina fid dunya Allah ngu duna yongi sha Allah ngu duna nawren pogebe Allah ngu duna lencire Allah ngu duna yagarincire Allah ngu duna akishire akishuye ki hasanata fid dunya no gondi wa fil akhirati hasana aswa no gondi Allah arjanna kininga fisire dangi jamu dangi arjanna iba wa qina azaban nar nkama nga notanga nyimenya katega ona jopeti rabbana atina fid dunya حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم يا الله نزعنا من الخم والهجر والكرب في الدنيا والآخرة ما أطيق ما لا أطيق برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم يا الله لا تدع لنا ذنبا في مقامنا حاجة إلا غفرته ولا حم إلا فريته ولا دينا إلا قضيته ولا سائل إلا أتيته ولا حجة من الحوائج الدنيا والآخرة هي لك رداء والله إسلاها إلا قضيته برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك أنت حميد مجيد اللهم أسألك من كل خير سألك منه محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من كل شر أستأذك منه محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر لنا ذنوبنا وما تقدمنا وما تأخرنا وما أسرنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين بارك الله فيكم إن شاء الله السلام عليكم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أسرف الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين صلوات الله وسلامه عليه آخر تاكي لي خبرو إن شاء الله وصلوا تأخير سكور كبيكو يو أنت دنجر ميتني في إن شاء الله ودو إسيني نجمع كماما نتيجا نروانكو ماما نتيجا ولا حمل منغر كل سورة بريقول لك عند دبراني ميادا بانا الله نسرنتو وانا كي بنغر دبريا anga me kebere bere to rintanda kembere yu adurwanko o khatti gano khamamana sere sugritani impilli angriere aliti barajiya amri khal sumuru allah subhanahu wa ta'ala kan to go baraje ta tunga hunda kalanga yo kiyanta khana yam ko inshallah assalamu alaikum c'est vrai kare ngoduku odo parira honne wadi inshallah la hidu qalillahi dunya urwanko vraiment ni noiri cher mancha ido jamanchu suka humante igana ike organize na sine suga kebe konno ima haribane rosoni gadi mondia na liga he nka hoho gana kite yere asuro rosoni gadi monde kesi keno gonyadi ko gara ko mo be tahana ke so gode nyini agaro na no gondi kura na hanna kinge be suka humante ke organisation sudangiem palle ke igande sudangiem palle ke financement sudangiem palle ke frais sudangiem palle ti 3100 euros na kenkini soni ke modi khay khadi nanyile na ken qaro khadi kesin no gon Allahu akbar Allah ganno li tukana insha Allah taala conférence inta sogini halle Paris agana ñu ko me ami gara ko mo be 18 ke ga heti mare nyagarum bane conférence nga heti ille ngana carnet Cheikh Mancha do ko renga grier na ne kingeno ngal oku na liere lengi bano wore tari agana ko ni kumaina di conference simbara hay maison d'Egypte karanye na simbara samano kahini kenchu ka humanti ga ke gollo khorbe nyana vraiment yi musonga Allah subhanahu wa ta'ala ma Allah subhanahu wa ta'ala ganori arjaga jannatu firdausiya anyana arjanna mudinya ya sabula ngani Allah ganori tabo dingra nyana arjanna Allah ganna khaneto barakallahu fikum alhamdulillahi rabbil alamin odalla tiga odalla mama akhira kene hoye gan kawana sondo me nyagalindi annabi menti sere su garanta sronti gana haralanta lay metti gana wallahi qorna o ma kawaki o kawai ga golle beya kenya ko tangara ko darsu nogondi nti qaramo sun qawarni urwalenki qaramo su na sababu nya qaramo su a conference ngara nya na parima ku ga de tanu pilotu nan daga urwa itambonga to
nanyilo khili oriyam palle keda baga ugada agada dépasse be nya haklante curangari igande be ga yige kendo ki al hala benu ga nya saso waso kalai nan tage ga na ke kalsime baga ni naro anta lo alla dangani na sababu nyanga ho baga nanga da kinallai ho bicinni ninnani wada alla nyaga alla ga na gabonda gada wada alla nyaga alla ga na nyaga dangani kumane musoyi alla ga na khairi nyoda ga suda waga jama'u ga narne ya ga humru ke inshallah o kana ngara tike salihe kada salitana muroda inshallah taala na sababu nya aga nya sogode nyi aga da higabe nya ngoda ngane da alhamdulillah akone ra ti tuwanu na meka humame tuwanu na meka wini kitun kini meme kharamo ngara su kitelo me kitendere ayre jutambugu arabita tuntawo arabita tulama soninkara sodi kitenkini melenki tuwanu nchi kitempa me kitendi lenki hali haga da fatu ambagandi nanti oganyi jaka mbagandi ni tikangenga ida elema nanto na nyakal sukulen alhamdulillah rabbi qoroni kharamo ko terinkade yoni nyangoluku oni igara ho dabaro danga nona dabari di batenga ona khairin kita o haga ile digameta na ko no kadi conference pa ta ko kenye nanti est-ce que tuwanu ku titro di tuba tuwanu ndo jaman ko golini kammo kita o hayi waga du ko ganare